بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. On a fait dans le dernier vidéo donc la modélisation d'un bâtiment en portique voile. Donc ce bâtiment, يعني on a fait ce bâtiment, درنا un complément, يعني complément زدنا les voiles sur le premier vidéo درنا خلاص sur la modélisation d'un bâtiment en portique, يعني خدمنا bâtiment en portique ومن بعد même bâtiment زدنا عليها juste les voiles. Donc زدنا les voiles et واش les voiles درنا analyse. هنا برك كاين une remarque importante، يعني قبل ما نروحو للاخر. Donc كي نروحو لل site تاعنا، donc هذه هي ال site تاعنا. قلنا كاين un bâtiment، كي نروح playlist، donc كاين un bâtiment playlist الاولى bâtiment portique voile، ومن بعد bâtiment portique. Donc خدمنا bâtiment portique، donc هذا هي bâtiment portique. هذا هو الفيديو الاول، donc هذا هو الفيديو الاول اللي اعتمدنا عليه باش خدمنا الفيديو هذا bâtiment en portique voile اللي موجود playlist bâtiment en portique voile. Donc هذه الملاحظة الأولى. Deuxième remarque importante قبل ما نبداو les vérifications، قلنا في الفيديو هذا ان شاء الله نديرو les vérifications تاع la période, les masses modales, la participation des masses modales et l'effort tranchant à la base. Donc قبل ما نبداو كاين une remarque importante لازم نعاود نشوفوها، واش هي؟ اننا كي خدمنا ال bâtiment الاولى قلنا ال bâtiment هذه خدمناها على اساس ال bâtiment en portique، يعني كملنا عليها. ولكن كاين une remarque importante، le spectre de réponse اللي خدمنا به ال bâtiment portique مش هو ال spectre de réponse نتاع bâtiment en voile، يعني راح نشونجيو ال spectre de réponse لان ال système de contreventement تبدل. Donc automatiquement la modèle الاخر نبدلو spectre، يعني les résultats راح يتبدلو. Donc هنا نشوفو قبل نوليو قبل partie données باش modifier le spectre de réponse de ce bâtiment. Donc لازم نديفريوي les cadenas هادي. OK، donc هنا نحوسو قبل وراه ال spectre de réponse تاعي ال programme تاعي. Donc le programme تاعي RPA، donc نقدر نستخرجو هنا. Donc هنا نشوفو بلي ندخل les données تاعي، نشوف les données مش كيما les données اللي درناهم في ال bâtiment portique. Donc انا عندي la zone sismique 3 site S2، donc هذا كيبقى كيما راه. Facteur de qualité درناه 1.1. Donc 1.1 هنايا عندي ال groupe d'usage ouvrage courant، يعني groupe 2. هنا يتبدل، هنايا درنا كي عندي portique béton armé، portique béton armé اللي dense، كاين léger dense، ومن بعد portique acier léger dense كيف كيف، ومن بعد يجي voile au mur، يعني seulement en voile. Donc حنا واش عندنا deuxième، يعني portique béton armé dense، ال ksi تاعو égal 7%، يعني l'amortissement تاعو. Système de contreventement هنايا نخيرو ال système تاعنا. انا عندي ما عنديش portique، مع الاول درنا هذا portique autostable sans remplissage en maçonnerie. دروك واش نديرو؟ ال système تاعي c'est portique contreventé par des voiles، يعني عندي portique contreventé par des voiles، وندير calcul. Donc spectre de réponse شوفو تبدل. Donc هادو هما les données جدد. Donc عندي يولي R عندي 4 A 0.25 Q 1.1 T1 T2 هذا 0 الاخر، و psi هذا هو 7. هنا واش نديرو نونجستريو هادو sur un fichier، enregistrer les valeurs forme texte. Donc لازم كي ن enregistrer ال fichier تاعي ن enregistrer ه وين درت ال bâtiment تاعي، يعني وين enregistré ت fichier .sdb، يعني fichier SAP وين درت ال fichier تاعي ندير fichier .txt. Donc حنا رانا درناه هنا. Donc هذا هو، انا كنت خدمته، معليش نعاودو برك نسميه. Donc ندير OK، كملنا درك. Donc RPA VB هذاك اللي درناه كملناه. Donc درناه وين enregistré SAP 2000. Donc هنا نجي modifier define function response spectrum، ندير RP هذا سمينا هذا ندير juste modifier هنايا AP damping هذا 0.7 période. انا برك نجيو ن changer يو le fichier تاعي. Donc نحوس وراه ال fichier texte اللي enregistré ناه. Donc نحوسو fichier .texte. Donc هذا اللي كنا اللي درناه. Donc شوفو ال programme تاعي، هذا هو ال négocié تاعي. نبدلو define load case، donc نروحو ل X. شوفو donc انا راح تبدلت parce que خدمت هنا، ندير هذا خليه كيما راه، و Y نفس الشيء، يعني نفس الشيء هو نفس ال fonction اللي درناه هذاك. يعني هذا اللي كتبوه هنايا راح يخرج لي هنايا، نكتبوه في ال définition راح يخرج لي ونخيروه هنايا، ندير OK. Donc هذا I2. هنا ندير cancel parce que هذا مخدومين. كاين واحد اخرى modifier si قبل ما ن modifier هذه OK modifier كيف load pattern هذه و X statique، هذه و X statique modifier load. هنايا يتبدل، حنا من قبيله كان عندنا 0.09 C، هذا coefficient C على خاطر واش؟ على خاطر C هذا واش égal A dQ sur R. Donc اذا كان ال A ما يتبدلش بصح D يتبدل، كاين dX كاين dy. ومن بعد راح نشرحوه من بعد في ال fichier Excel. Donc juste نلمحو عليها ومن بعد en détail نقولو منين جا 0.11 هذا A dQ sur R. R في système de contreventement portique كان R égal 5، هنا يولي 4. Donc automatiquement C هذا يتبدل يولي 0.11 في ال X direction X OK. وهنايا في ال Y يتبدل كيف، لان dy يتبدل، كان عندي A dX fois Q sur R، donc يولي A dy Q sur R. Donc هذا يولي 0.2. ومن بعد نقدر نحسبوهم منين جا 0.11 0.2. Donc هذا C في ال calcul statique، يعني ال SAP 2000 راح يدير un calcul statique et un calcul dynamique. Donc هنايا نديرو OK. Donc في هذه define load case كيف هاي X statique modifier show. Donc هذا X statique، donc هذا يبقى كيما راه، هذا ما يتبدلش. Define Y لازم يكون juste sens Y وصاي. Donc Y statique linéaire OK. Donc هنا رحنا درنا spectre de réponse، définir نا spectre de réponse. Donc juste modifi ينا برك درنا spectre de réponse. Donc نديرو analyse set option analyse run analyse. Donc run راح يدي شويه وقت لان درنا ال maillage كبير شويه. Donc OK، كملنا l'analyse. Donc اول حاجة راح نفيريفيوها c'est la période تاعي. La période تاعي، قبل ما نفيريفي la période راح نافيشي شحال la période تاعي، سواء نقدر ندير display show table، سواء مباشرة نروحو نشوف انا parce que تحتاجو نديرو display deform shape، نخيرو mode 1. Donc نشوف la période تاعي. Donc اول حاجة la période تاعي، donc راح نقص مقارنة مع la période اللي 0.49 secondes، راح نقص مقارنة مع la période en portique. ثاني حاجة نفيريفيوها قبل ما نفيريفيو les valeurs هذوك، نفيريفيو le mode، ال sens de vibration تاعي. يعني كي ندير l'animation تاعي نشوف est-ce que عندي translation ولا عندي torsion. Translation يعني يروح في اتجاه axe واحد، اما torsion يعني يروح على شكل دائري. Donc اذا لقيت عندي translation، surtout ال mode 1 وال mode 2، ال mode 2 يعني translation sur x y، يعني la structure تاعي راه la disposition des voiles تاعي راهي مليحه. Sinon اذا عندي من الاول عندي torsion، ديك حاجة ماشي مليحة ال bâtiment تاعي. Donc لازم نعاود la disposition des voiles، نعاود كلش. Donc واش ندير؟ ندير هادي، ندير start في ال mode 1 start، نستناو كيفاه تكون la vibration تاع ال bâtiment تاعي، est-ce que عندي translation ولا عندي torsion. Donc شوف، donc دايما يدي وقت. Donc شوف تاعي ال mode 1، donc la vibration تاعو. Donc suivant، donc suivant x، le mode vibration تاعي راه suivant x. راح نشوفو ال mode 2، donc translation suivant x، donc c'est OK. شوفو ال mode 2، donc كي تبدل هنايا تبدل ال mode 2 هنا. Donc ال mode 2 شوفو le mouvement تاعو est-ce que يكون translation كيف كيف. Donc mode 2, si translation suivant Y، يعني la disposition des voiles تاعي c'est juste، donc نكمل عليها. Donc les résultats sont bons. Donc راح نفيريفي deuxième étape، راح نفيريفي la période تاعي. Donc انا عندي كي نخرج la période تاعي، قلنا période mode 1 راح يتحرك suivant x، يعني هو T x، وال mode 2 راح يتحرك translation suivant y، هو T y، عندي T x T y. راح نفيريفيهم مع TX TY statique. هادو dynamique، هادو dynamique، راح نفيريفيهم مع statique. راح نزيد نبينهم display show table. Donc هادي modal، هادي modal information، vérifie les périodes et la participation des masses modales. ندير OK. Donc هنا الاول هما les périodes. Donc هادو هما les périodes تاعي 049 040. Donc هذا قلنا TX، هذا TY. هنا les est-ce que vérifie واش قلنا في la vérification. حنا rapidement هنايا في ال fichier Excel اللي درناه dernière fois، la vérification des périodes. Donc واش يقول ال règlement؟ يقول selon l'article تاع RPA الاخر اللي شفناه قبل، la période doit être majorée de 30%. يعني هذاك ال période اللي حسبناه empirique نضربوه fois 1.3، mais لازم يكون TX numérique SAP 2000 يكون inférieur à 1.3 TX empirique. يعني كاين T نحسبوه SAP 2000 اللي حسبناه، donc هذا، donc SAP 2000 هذا هو TX، هذا هو TY. شفناه دوكا TX TY، هذا numérique تاع SAP 2000. وال T statique راح نحسبوه المقارنة واش هي؟ لازم يكون TX numérique اللي حسبناه في ال SAP inférieur 1.3 TX empirique، T و TY numérique يكون inférieur 1.3 TY numérique. حنا نشوفو TX statique واش هو. Donc هذا هو TX statique. TX statique عندنا جوج علاقات، هذه والعلاقة الأولى CTHM هذه 3 sur 4 TX و T كيف. هنا عندي غير T واحد، هنا عندي deux T، TX TY suivant. Non، هنا عندي غير T واحدة، عندي T هنا T CTHM puissance 304 et T égale 009 HM racine de deux. يعني نحسب deux T وندير ال minimum تاعو. Donc هذا واش يقول ال règlement تاع ال règlement RPA. يقول في ال cas وين عندي un contreventement mixte portique voile، T تاعي يكون min تاع les deux valeurs هادو. اما في الحالة اذا عندي contreventement portique، T تاعي مباشرة هو T هذا، هو T égale CTHM 304، يعني ما نحسبوش بالعلاقة هذه. Donc puisque عندي portique voile راح نحسبو هذه ونحسبو هذه وندير ال minimum تاعو. Donc T الاول sens X sens Y تاع العلاقة هذه، هذا هو TX TY، هو نفسهم، يعني ما عندوش علاقة ب XY. وهناك كيف هو نفسه، هذا T تاع deuxième la relation هذه T 063 T 055. Donc في ال sens X هو نفسه. هنا برك كاين deux T، هنا كاين deux T، خاطر racine de deux هذا D c'est هادي la longueur، واحدة la longueur du bâtiment، واحدة la largeur du bâtiment. Donc في ال X عندي 19 متر، وفي ال Y عندي 25 متر. Donc انا عندي TX TY، عندي deux T. في TX هو 0.63 و TY هو 0.55. في ال sens X راح ندير min تاع هادو، يعني ندير علاقة، ندير نقول مدلي si هذا supérieur، يعني اذا عندي contreventement الاخر، اذا عندي un système de contreventement en portique voile، فهم هذه العلاقة. يقول اذا كان CT هذا supérieur à 0.05، يعني عندي un système de contreventement ماشي portique voile، يعني portique مباشرة راح يدي هذا C 12، sinon يدير sinon دي min هذا. يعني اذا كان عندي système de contreventement portique voile يدي مباشرة هذا، اذا عندي en portique voile راح يدي ال min تاع هذه C 12 et C 16، C 16 et C 12. على هذيك درنا 0.63 لان ال min تاع هذا، وفي هذا كيف ال min تاع هذا وهذا هو 0.55. La classe خرجنا T empirique 0.63 TX و TY 0.53 55. T numérique تاع SAP 2000 شحال égal؟ SAP 2000 قلنا هذا هما، عندي 0.49 0.44. Donc نفيريفي برك. 0,49 et 0,44 juste. Donc نجيو هنا نعاود نوليو هنا 1,3 t statique، يعني يضرب هذا في 1,3. Donc la relation لازم يكون tx numérique inférieur à 1,3، يعني à 0,49 inférieur à 0,82، 0,44 inférieur à 0,72. Donc على هذا درنا قلنا la période est vérifiée، هنا la période est vérifiée. Sinon هاد العلاقة هذيك كيف إذا العلاقة اللي ما تحققش ما يكتبليش la période est vérifiée، يعني هذه اوتوماتيك، يعني ماشي مكتوبة. Donc هذه automatique. Donc هذه pour la vérification des périodes. La vérification des participations des masses modales راح موجودة هنايا في هذه. Donc هذه نشوفوا هادو ما قلنا les périodes، عندي 12 modes 1 حتى 12 Ux Y Z، هادو سمو les masses modales effectives. وهادو شوف ماشي هادي ال modale participation، ماشي نتاع les masses، هادي راح نزيدو واحدة أخرى. Donc ندير down، نعاود ندير display show table، ما خيرناش طابلو المناسب. Donc هادي structure، هادي ندير هادي، هاي ماشي هادي، هادي participation masse modale. Donc هادي هي la participation de masse modale. Donc هادو هما les périodes قلنا les masses الاخر، وهادو Ux Y هادو les masses modales effectives، وهادو la somme des masses des modales effectives. Donc اللي يهمني دروك انا donc ندي donc هذا les périodes les modes Ux Y Z، اللي يهمني دروك la somme هادي، يعني لازم نلحق le nombre de périodes يكون suffisant pour donner la réponse de la structure. يعني درك انا كي نشوف هنايا في ال mode 5 عندي déjà 90% dépassيت 90% في la réponse تاعي، يعني 5 modes الاولين c'est suffisant، يعني نقدر غير ندير 5 modes c'est suffisant باش ندير calcul dynamique تاعي. Donc هادو les modes راهم زياده، معليش حتى درناهم صال c'est، يعني ما كاش خطا ولا حاجه، يعني نقدر نكتفي ونقدر نزيدو. L'essentiel اني لازم nombre de modes لازم يكون supérieur la réponse تاعهم، يكونوا يمدوا لي plus de 90% تاع la réponse تاع la structure. Donc c'est suffisant. Donc انا عندي la mode 5، وهنا في Y عندي حتى ال mode 5 كيف عندي mode 5. Donc la participation ديال masses modales c'est vérifiée. Donc هذا نقدر نديروه l'Excel. l'Excel ومن بعد نسيبريمي واش ما نحتاجش. Donc هذا كيما هذا، donc par exemple هذه UZ هذا ما نحتاجوش، هذا ال UZ هذا كيف لا خليهم معليش كيف كان ما نحتاجوهمش. Donc هذه نخلي غير هذا برك X Y Z ما نحتاجوش كيف période mode هذه. Donc نخلي هذا، نديرو العنوان، ندير enregistrer sous، نديرو vérification اخر، نديرو vérification des périodes et de la masse modale pour bâtiment portique 1، bâtiment portique 1 دير enregistrer. Donc درنا la vérification تاع les masses modales effectives. Donc الحاجة الثانية نديروها c'est la vérification de l'effort tranchant à la base، toujours نفس ال fichier. Donc toujours عندي même fichier، donc même fichier راح نفيريفيو بيه l'effort tranchant à la base. Donc l'effort tranchant راح نكالكوليها، قلنا نكالكولي ب dynamique، نكالكولي ب statique، ب dynamique suivant X suivant Y تاع SAP 2000، و ب statique كيف نقدر نخرجوها في SAP 2000 نقدر نخرجوها manuellement. Donc كي نحسب ب dynamique و ب statique في sens X في sens Y، la condition واش هي؟ لازم il faut que V dynamique supérieur à 0,8 V statique. يعني كي نجيب V statique نضربها fois 0,8 وحسبنا V dynamique، لازم la condition تتحقق، V dynamique اكبر او يساوي، donc supérieur égal à 0,8 V statique. V statique هذه نقدر نحسبوها manuel، نقدر نحسبوها الاخر هنا manuellement، نقدر نخرجوها في ال SAP 2000. V statique واش هي؟ A dQ R fois W. Donc ال A هو groupe de jase de zone 2A، donc هنا ماشي 2A، كنا سميناها zone 3، donc zone 3 يكون 0,25، donc هذا كاين خطا هنا. Donc هنا A égale 0,25. Psi هنايا قلنا 7%، خاطر قلنا عندي portique dense avec des voiles. Mu هذا c'est racine هذا égale 0,88. La site تاعي c'est S2، site تاعي S2، donc t2 égale 0,40. هنايا la période تاعي اللي درناه قبيله، tCt و t هذه، donc tx تاعنا المهم اللي درناه الاخر هو هذا مباشرة. هذا tx مباشرة هو، خاطر قلنا من قبيله نحسبوا هذه ونحسبوا les deux formules ونديرو ال minimum. Donc هادو هما les périodes تاعي tx ty calculées par des formules empiriques dx و dy. Donc هادو dx les facteurs d'amplification dynamique، donc عنده علاقه بال t2. اذا كان شوفوا كاين un tableau في ال RPA، donc شفناه في tableau RPA، donc ما عنديش انا la page تاعو، نقدر نحوسو عليه. Donc هذا d، donc نشوفو RPA، donc هذا هو ال RPA. نشوفو d le facteur d'amplification dynamique، قلنا راه en fonction de t2. Donc شوفوا la formule، ما شفتش شحال la page. Donc هذه هي ال d، شوفوا هذا هو ال d تاعي. Donc هذا هو d تاعي en fonction de t2. Donc هذا l'accélération، voilà la formule de d. هذا هو d، هذا هو d تاعي. Donc la formule d c'est la page 35 en fonction de t et t2. Donc شوفوا هنايا راه en fonction de t، يعني t كيما d فيها، كيما t فيها dx dy، d يكون فيها dx dy كيف. Donc هذا t en fonction de، en général t تاعنا راه c'est inférieur à 3 secondes. Donc نديرو جوج علاقات هادو مهمين، donc هادو قليل باش نلقاو العلاقه هادي. Donc واش كيشوفوا هنايا ال SAP 2000 d تاعي نفسه، يعني كاين علاقه، هذيك العلاقه ترجموها بالصيغه هذه. يعني اذا كان اخر ال c هذاك inférieur الاخر inférieur zéro، يعني هذه العلاقه، هذا الحصر هذا كان عندي علاقه سواء هذه سواء هذه سواء هذه. Donc هو ديك السال هو يحسب وحده en fonction قلنا de dx dy. Donc عندي dx dy، dx 1,69 و dy 1 sur الاخر. ال q c'est 1,1، ال R c'est 4 خاطر قلنا système de contre-voûtement portique voile. W هذا، donc حنا عندي العلاقه واش هي؟ قلنا A dQ R fois W. Donc حسبنا A dQ R، بقى لي غير W. Donc ال W هذه واش هي؟ نجيو SAP 2000، واش ندير؟ Display show table، يعني W هي ال poids total du bâtiment تاعي في ال cas تاعي portique voile. Donc نروح، donc نحي ال modal وندير. Base reaction، base reaction باش نلقى le base reaction بصح suivant la combinaison J plus 0,2 Q. ندير OK. Donc Fz، هاي Fz تاعي، Fz هو le poids total، base réaction هو le poids total. Le poids total du bâtiment تاعنا c'est 41 767,48. شوفوا نفيريفيو، donc 41 700 virgule 40 virgule، ندير 49,49,49، هذه العلاقة. Donc هذا هو ال poids total تاعي. ال poids total تاعي نعاود هو هذا. نحوسو display show table les base réaction suivant la combinaison J plus 0,2 Q. Donc هذه هي le poids total تاعي du bâtiment. Donc نعاود نروح الصف تاعي، نعاود نروح fichier Excel. Donc حسبت ال W تاعي. Donc يعني درك نقدر نحسب، parce que V statique هي AD Q soit x y fois Q sur R fois W. Donc Vx يعني ندي dx نضربو العلاقه fois dx، و Vy statique نضربوها fois هنا dy. لا، هادو des constantes، A d Q W R des constantes. Donc الطريقه نحسبو Vx et Vy، هادي statique نحطوها هنا، هاي sens x، هذه dynamique وهذه statique، ونضربوها fois 0.8. هذه يعني هذه c'est 0.8 fois هذه، هاي 0.8 fois E 11، E 111 هذه هي. وهذيك كيف 0.8 fois V statique، هذه هي V statique. Les V dynamiques حتى هذه قلنا حسبناها manuel، نقدر حتى نحسبوها نخرجوها بال SAP 2000. هذه نشوفو est-ce que تخرج كيما تاع SAP 2000، يعني Vx statique تاع SAP 2000 و Vy statique تاع SAP 2000. هادو وهادو V dynamique تاع SAP 2000. يعني هادي le calcul du résultat dynamique، يعني par slot de réponse، وهادي ال calcul statique اللي درناه manuel، ونكومباريو بين les deux résultats. كي نشوفو هنا كيف نخرجو V dynamique و V statique بال SAP 2000، نديرو display. دروكا راح نشوفو كيفاه راح نخرجو Vx و Vy statique في SAP 2000، كيف كيف Vx و Vy dynamique في SAP 2000. Donc نشوفو هنايا، اول حاجه نديرو display show table. هنايا نروحو كيف كيف، اول حاجه نخيرو les combinaisons. انا عندي Ex باش نخرج Vx dynamique في x، و y باش نخرج Vy dynamique في sens y، و Ex statique باش نخرج Vx statique في sens x، و Vy statique في sens y. OK، هذه. وهنايا باش نحوس base réaction، هنا factor out les réactions، mais قلنا هنايا selon la combinaison ou bien x y x. ندير OK. Donc نشوفو هنايا les bases réactions. من قبيله حسبنا باش نحسبو le poids total du bâtiment، حسبنا les bases réactions، قلنا selon J plus 0,2 Q. بصح هنايا باش نخرج Vx statique، les V les fois tranchant à la base dynamique statique، لازم نديرو les combinaisons، نديرو Ex y و x statique. Donc نشوفو اول حاجه هادي في ال Ex و y هادو dynamique، و Ex statique و y هادو statique. Donc هادو dynamique، عندي Vx dynamique هادي 5349. شوفوا هنايا، هادي هي Vx dynamique في sens x. شحال قلنا؟ 5349 65. نفيريفيو برك، 5349,65 juste. وهذه c'est Vy dynamique. 5349. 191 21 5191 21 5191. Donc juste parce que هذا fichier كنت خدمته قبل. هذا 08 fois هذه c'est les Vx statique و dynamique، هادو هما Vx statique و Vy dynamique، هادو هما. نشوفو برك نقارنوهم، هذا ال calcul manuel وهذا ال calcul تاع SAP 2000، نشوفو برك اذا كان راهو متشابهين ولا مش متشابهين. Donc هذه وحده 4591، هذه Vx statique، Vx statique، وهذه 5011. شوفوا هنا 5011 450 400، يعني 5011، يعني بالتقريب تشابهوا تقريبا، كاين شويه différence صغير برك، هذه 511 وهذه 5000. معليش نحنا نديرو هذا تاع calcul manuel، يعني هادو حسبناهم ال calcul manuel وهادو محسوبين بال calcul وهادو محسوبين donc هادو محسوبين بال calcul statique. يعني الفرق بين ال calcul تاع SAP من الاخر كاين فرق صغير، يعني نقدر négliger. Donc نجيو هنايا نشوفو في sens x x، في sens y y، في sens x x، est-ce que العلاقه تتحقق؟ Donc انا عندي Vx dynamique c'est 5000 supérieur à 3000، وهنايا عندي 5511 supérieur à 4000، donc la relation est vérifiée. Sinon لو كان تكون علاقه يكتب لي هنايا automatiquement، يكتب لي non vérifiée بالاحمر هنايا. Donc هذه juste هذه العلاقه اوتوماتيك تبدل هنا تبدل هنا. Donc هنا رانا on a vérifié الاخر ال système اللي قلنا في الفيديو هذا، رانا فيريفينا. Donc قلنا on a vérifié les périodes، la période تاع ال bâtiment تاعي، فيريفينا déjà la disposition des voiles، فيريفينا participation des masses modales، فيريفينا les fondations à la base، donc tout est vérifié، كلش راه vérifié. Donc نشوفو les vidéos الاخرين vérifier كيما فيريفينا donc ال bâtiment portique، راح نفيريفيو les formes normales réduites، les P delta، نفيريفيو les déplacements et نفيريفيو الحاجه en plus، نفيريفيو l'interaction voile portique. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.